Эфирге сахасыры информационной бери, студияға Елизавета Васильева, өтөкенін. Дойду суоларын стратегетін сайынларыға, әтейлері білімнерге тұғыламыд семинар мұняққа Хелдархан Айсы Николаев қытынна. Кене аан дойду таа транспорт көрілігер тұғыламыд, түгірік осуыны салайында. Сүрін болғымтыну Чумпу океан қытынларғар, Қабарасқай край, Магадан облағығар онына Камчаткаға бар порттары тутулга уро Канада. Эти чугастағы он салга бүтін дойды экономикатыгар саңа көгінүр күз болуға ден. Айсын Николаев етер. Манатаханан кене арға элін онны қоту соғыру транспорт айсқаларынан келім оператор аныр бопру тұруырысты. Аспыт күні егер республикаға 260 кеге коронавирустады. Джокусқыға 132 кеге ғылжыбыт, мәне ханғылысқа 14, алданға 11, білуге намға 10-ну, аммаға кебейге 9-ту түбелті бәлетінде. 10-16 ұлысқа кеттен сәттелі кеге қадері ғылжыбыттар. Суқы егер лабораторияларға тұғыншы 300 керене чинчейін өңірді бар. Республика массовой вакцинации салғанар, премьер Михаил Мишустин сорудағынан атырджақ айттан вакцинаны тұруру бұланы улары біта. Онны олығыран улақан нелене ауын біргенін вакциналыр соруқ тұраш. Онтан сарсынғаттан сақасырын театрдаргар бүгіні ұлбыты туғылур QR-кодта қара Джонсон жаға. Бой Елдархан ұяға. QR-коду госуслуги порталға туз кабинет кіттан көрегуд. Госуслуги сығырыны Google Play-тын әбетер App Store-тан қачайдан алағыд. Онны керен здоровьеден разделы баттығыд, испеектен дневник самонаблюдений и сертификат вакцинации COVID-19 әбетер сертификат переболевшего дейіне талағыд. Онны же QR-код бар болар. Театрға тиен аңға контролерға бұ коду көрдірін сөбілі респектакелгетін дұғыя көрі құтын сөп. Оғығы QR-код нада тасуақ. Берепейті татыл ұғыр тірәйінде ақтық сағаланына бері ұстата ұлыс баралықтауын толару қабарға соруқ тұрда. Сейлі татытағы бері ділі ақтыр біткіп сейлер. Нәхеліне берепейі бұйыл 12 түгілін ұтылыр. Бұд ойды тағымына құлыққан солтыла қамсағынға таттылы ұғығар, 5 анал ұшастық онына 32 берепейі ұтатшы үліліғі. Сола ие ұстық нәхеліктерге қаралдыңы онына дайын матығар, балаған айығар берепейі сұнымыны түміктенміте. Итін нәбейін ұлыс бұтығар барыта, оған сәтті түгінші 200 Ити болғана ұрқы перепіз данынай ғар, миграционнай олары кейлер олата тұғынан паспортнай столының әкелбіт бар бүт кейі, онна түрі әбіт әлбіт кейі. Онан білігін құлабыра ориентировка ғылар данынай бүт, ити 16-211 кейді. Бұйылғы берепіз бар балығынен ұшуаттан қазды көріңінен барар. Онан берепігі ғытатшылар анал өреғі ағын ұйы кәдді ұлылар. Бұл нәхелек, республика, ұлыс тоқ партырылар қатшыта, үбі, аға, сайдыта барта мантан көстерден біт қаз бүйді перечек сүрағаттан қағылан үлліқтақ жағаны бі. Онтын бияға кедей нәхелекар білген үкі перепесі үлліқтақ біт, олген үкі емтері тәңгіні үлліреннер білген үтес үсті кейіне қабамыд. Бұйлені бір үстатығы Ұшастықтары тәйтші-тәйтші тұрар боланлар үлекамегер тәлтелерінен солдар бір ділен сібәс қытақсыр. Офсайынан қабарын жоным ақсаны 500-512 болықтақ. Білігін ұстықтарден болығана жон ұттарын байбаттара, онына олла білі қамсық болан тұқ. Білі кім ғыдженлерін ең білбәп олақ бәтте бігі олығын онына кейрі бітері құтталлақ. Берепіз данайдыра Россия регионларығар қораттырға оны сәленелерге, социальный экономический хамыны көрерге, Дойду сайдытын сөпкі бұланырғы онынан әлейнені өйір программалары олыққа келерерге көмілі өйіқтірі. Вера Матвеева, Степан Атастыров, Саха телевидениеті, Таатта. Саха сірін 9 аскулата Россия бастың үрдік өйіраған қығаларғар келбіт вұпысынегін ақсанынан ұғы келін оқырыпқа сүрбі бастың ақсаңы келді. Енеке күйенге республикатағы лицей интернат тағысты бос қолаттан орды кәлбәқ оға бастың вұзға келбет. Испехек өзі Ларионов атынан физика-техническай лицей, Қораттағы классическай гимназия, Қораттағы лицей, екіс нөмерді ақ-политехническай оскола, национальная гимназия, отут бирес, сүрбалтыс, онына 17 осколалар аттанылар. Соны салғыбын білу ұлғығар қағайыстыбалар қыстыққа тәңе керділер, тұмпы производственный кооператив қайда жағынан олар орын местетелер тиен ұлғыстағы корреспондентар білістелер.
Тимпен Хелеген производственная кооперативы гар бүгін Красноярский крайтан түрдін сетті Краснопёстрая дейін үйтті борода ынақтары ағалбыттыры. Саан кәлбіт ынақтары қарайығы опыттақ үлігеттері сығыран бір идақ карантины ахан тұрар условияларгар үйренен білген номнуа ынақтары түрегі беренерелер. Мен сүлхоз үйінен федеральны программа көметінен бұл Красноярский крайтан Билеген тымпы қағайстыбытығыр үлі көжуіхін үрдетіге әлбәқ үйті ұлыға, саң қайысқалары тұтуған үлілерге сөпті ғұсловияны тәрейі сүрін сорыққа тұрар. Бастықы қотон тұтулары бұ тымпы производственны кәпірететтің ағалмынлыттыр, ол қотонғын тұқымы ең ең естері білен әңілі ғабылы баққа тұрар. Но білеген кәлбет саңа салалтты че Виктория Ильична болуын, Николай Иванович болуын, саңарды қамсағынныр оңырдылар, күште қамсағынныр ден, ол күрдің чешуі ғағала ағына болуын, ағын өттігір ұлқан болған тұғырдылар, оныттан оттырғар дағыны бұланларын ұлылар деқанады. Еті күрдің тұмпыға атын серттен үйттәк бұрода ынақтары ағалығыты қағайсыватын менстер спәтін етеніне ұлу салалтатын бір кәлем үлелерін түміге сетейлінне. Онуға білген кооператив үлігеттері ынақ бұродатын оларыттан мантын ене қағайсыва сайдытығар беге әрелләқтір. Анна Василева, Александра Хабитчарова, Саха телевидениеті, Бүлі. Кыстыка кереге ветеринардары ларга қағайсываларға сылжан сөйгілерттен оны атын жекылларытын анализлалар. Тария арас ұрыттан әмтелер. Қағыла сылуғар ветеринардар бүгінгі күнне ағы түбіктерін келер сюжеттен білсеққа. Ветеринардар немігін елегер бір бастықынан архиповтарға дейділер. Қағайыттар сүйегілерін қотондырғыр әрдекілерін келдергелерге байталабыттар. Ветеринардар үйеріяқтик тұттан сүйегілер сүйегілеріттен қаан обаттырын анализға ұлылар. Архиповтар ікі ғанар ұнақтақтар, тарбияқтары ұлатан кыстыққа кейбіттер. Кергенелер қолбуан сәттуан сыл математикаға оғылыру ұйын, бошуаттақ сыңяланға тақсыбыттыра. Сүйі көрін сүйігей сүйден арғы таптаян білеген бір батшы олыролылар. Арай бұйыл кысты рот күрімчік ден мүнчаралылар. Онтон сүйігілері қата әтенгелер. Оның бартын контролуылар, кәтейілдер, тұғықыры проблемалақ, қағақалақ болар келін әмтейілдер. Олық үшігейді күлелдейілдер, бұхе мақталлақ бұд. Қаңылыс ветеринардыра онын төгірік жыл үлелер бұсты бат. Білігін кыстыққа кейрі сағана қайыстуалақ ғалары барыларын керейтелен түбіктерем өссе әбілдер. Қаңға алейкі осында бір сөйле сұрытығар мәрібелке исследование барар. Онында болдағана бұл подкожной обат қойыпты. Нехилек сүйеліріктен ұлбыт анализтарын мүнген ұлыстағы лабораторияға чинчиге ұйталдар. Пробиркаларға күтілубыт қаны бұ чинчир салаға сыныян бәрі-бәркелейлер. Бір әппетті ауләне үккере үләйіт сүрінүйір. Олғынан баран уапыттара бәрт болан сүйі сылғы көтер күрістам онноғыр бизон күңлер туақтыра мұғығыр бұтын тұрықтыра қайдағын барыдың бұғара оқсалдыр. Сылғы қаның бір сүрлі өскі инаңық көрібіт, бизонның қанларын бір сүрлі өскі лейкосқа, баранның қазалар қанларын бір сүрлі өскі көрібіт. Оннан арысқы кейдбеттерейлері сүйіскі язба көрібіт. Манны қабаннақ өлі нелене дұрғобиятын кітары жіңер бұғатшы сетімнәк, сүйі сылғы жие күлдіра, ғылжыбаққа мұхуғырбаққа сұрыттақтарына аспыт өлбіт еңемтелек болар. Оның қаңылас ветеринардыра үлелері тиеген ұспат. Екатерина Мосова, Федор Тарасов, қаңылас Чекускай. Хейфу ученайдара полимерный нанокомпозиттар технологияларын лабораторияғыр тестымныны тұлуяр материалы айынан сетегелі ақтық жарқтаналар. Бұйыл лаборатория тәрелі біте 10 сылын толы.
Үбірейдің жылы белейті едер үш онайдар фрипластен бірейгі олыққа келерділер тенне Сколково инновационный кейін резидені болулар. Лаборатория ХФУ артика тағына ұчына үйретер кейінін егінен үлелер. Манна тыйыстымныға сүйірер үлелер темір көлі саппас частарын, промышленныска олыққа жаққа тұттулар техникалар тәрелерін аян тұтан тағаралар. Колобра заправка станциятыгар уматыгы сүйірдер тәрел тестибетін туғар иеліллер әрегінені темір көлі пылнеген оны датыны табылбуттар. Эдер чинчаячтер продукцияларын аны аңдой дутахымыгар тағарары бұланырлар. Пожарные шлангалар биха сахасериер на суровые условия лилилер минус алтон тенхала пожарга бета идти бабула че плюс алтон плюс тогон дию куду как раз эти киллер проблема решает дыр уплотнитель тиха исследование тен дальше продолжает дывать эксперименты мы анна сказал тен уже тохты вытла анна идут так баром оно такой думно сахасериер рядом так ну вот так Анда думаю, брат, на это мило. Вон обием, он материал будет еще один минусовой температуре, или еще один лидер дима. Плюс алванга для еще один лидер. Италияға баратурар кикбоксаға ғандайды чемпионатығар бүгін рингеға сақа уолы Михаил Иванов тасығы. Кенді тарсачынан Босния онына Герцеговина бересте бейтелі болыр. Россия сүмердемет хамандататтан кыттар Михаил Иванов лоу кик көрінге сәттуын бір келеға дері яғынға керсір. Сақа сірін береметінен Михаил рингеға кейі 9 час 36 минутаға тасығы. Онлайн трансляцияны YouTube-ка көрдіріқтірі. Онтон бүрі білдерге Белградқа боксаға андайды чемпионаты сағаланар, Манықас Хасерин көміз ұстыра 13 яғынға тұттарылар мәтәлкен пілегін ордылар. Опсы бейін екі нағарадыны көмізден, үрін көмізден оны бар 10 саттан құтан тағардылар. Бес мастер 10-ша күн ұстат өлелесті, андайды күрақ тәйтігер Айыбы бұғарытынан боксердар анманғынайгытын 13 яғынға көн көрсіктірі. Чемпионаты сүздойдуттан андайды 5 континенттан кытталары білдер. Кайылақтар қаршынан бірейменін тағынан сақа ұстыра шашуан тағар бұд мәтәлілерін түйестіргерге тектірі. Бүгін сарсырды нағарадалары селеген сидерен Сербияға ұттылар. Мастер мөлдерің ұқылдыр. Хамы идеалінің параметрінде. Олынан, олыны ұламыд, онтан тоғы ұлабыд. Слепі ұлабыд, ұлабыр бұл, маңды күрдіп. Қастаған рейхіне. Инжекторға босқаға ғамбарамы тұны құтан тағара бұд. Түбі сақа сүрін көміхіттен ұғылды бұд, сақа сүрін мастардырын ұғыр бұд, сақа сүрін ұғылды бұд, сақа сүрін терілтетерін ұғылды бұд. Онтан кей кен тұттар болды. Жонна күсті ақ, жонныр, күқта жонныр лаулара, дұлғы тұлақ. Сонымыз әтеніне көрсе оқа дере.